Chasalo Belbari block bai khopjak Chengkharo kami Tongthok hatio kaitham stall market kwtal khengwi rwjakkha. Oro thangwi manjagwi kha MDC Jiten Debbarma tei kwcham MDC Ganesh Debbarma tei adong song. Puila jotono phung kaham. Tai belai khe hambai ma rwo tini chini TTAADC haphangni bwkhaktwi chini o Belbari Tongthok hati eba o Chengkhor kami hinwi chwng oro sinijago. Oro kaisa chini market stall, kaisa dukan kholjaknai kaisa stall chini TTAADC haphangni bwkhaktwi khe thangnai September talo, 2025 ni September talo chengjakmani, 2026 February talo mo complete wngjak wngkha. Tini abono chini TTAADC eba khe chini West Division PWD ni bwkhaktwi khe oro tini o je dukan phalnakno phiyoknani bagwi kaisa o tini program. Hwnkhe hoito tini o program o chini Honorable CEM yo pandao phai manjak phaina tongmani, phiyaba bini kubun jagao program tongmani bagwi sok pailiya. Haiphano tini o pandao phai manjakkha chini former MDC, bini initiative baino o phalno ba market stall o jagao install khaijakha. Hwnkhe chini former MDC, chini borok gwnang Sir Ganesh Debbarma, tei bo oro tongo chini khoroknwi, chini ex EM, chini borok gwnang Chandra Doirupini, chini borok gwnang Romani Debbarma sir song tongbai oro. Tei chini social activist, chini tabuk okra Sukram Debbarma, tei khoroknwi oro chini VC ni former chairman, chini TWF ni social activist, tei specially hambai ma rwo chini Sipahijola division ni executive engineer, tei tabuk West ni bo charge naharjak chini borok gwnang Chiranjit Debbarma, bini initiative bai tini o panda khlaijakha, tei tongo chini sub ZDO chini Belbari ni. Tei omo hai kheno chini oro kwbangma chini social activist rok tongo. Tini o je phalno, specially o je Tongthok hati chini o jagao nangwi tongmani bagwi o jagao thangnai koyek bosor romwi o jagao demand khaijakmani yagulo chini hoito chini MDC aphuruni je bortoman tabuk former wngkha, ba aphuru initiative nai o jagao o market stall o bwtwng phaimani khub short time no omo pairijakha tei belai naithothok. Kha khlaio tini o jaga je phalnai rok hoito agami dino teibo kaham khe phalmani bisingtwi khe borokni je nangkukmani ajimung rok omoni bisingtwi khlai mannai. Aboni bagwi joto oro je tini puilani simi paithak jora je obono tubu thani khlai thani o tei oro je tabuk phalnai rokno bo ang jotono hambai rwo. Tini omo hai khe o panda chwng khlaijakha. Aboni bagwi oro to tei chwng aswk jora nahar lailiya ba. Tini obono chini naharmung obono tongnai. Chini je jagao chini Tiprasa hati rok je ajak baniya khaijaknai jaga rogo jete jete jaga nangwi tongo, a jagao chwng je mansak chini limited fund ni bisingtwi khe beng twi chwng tubui khlai man. Chini Tiprasa elakao, Tiprasa amchaio chwng je mansak chaitoknai. Aboni bagwi jotono ang koinai. Omo hai kheno chwng twrwk twrwk chini je bubagrani naharmungno chwng sudu tamsai rokno chini dophani bagwi simi chwng nang hwnkhe proyojonni sathe chini yago je limited fund tongmani bisingtwi phano chini Tiprasa amchai rogo chwng mo hai phalno wngthung, chini kwbangma chini lama phano wngthung, twi rokni bebostha phano wngthung, twrwk twrwk chwng mo hai kheno chwng samung khlai thani. Aboni bagwi lukurokno bono koina muchungo, chini social media ni bisingtwi khe, norokni bisingtwi khe je chini samung obono chwng Tiprasani elakao bahai bai khe chwng bwskang khe teibo borokni samungo chugwi manamo hai bebostha rok chwng teibo khlainai. Aboni bagwi norokno ang koinai, norok khalogwi dojjo khlai naising tongdi. Tamo khe chwng waisa bai khlai maya ba, chwng step by step chwng jephuru samung khlainai, aboni bagwi norok thani o kisa khalogwi naisingnani bagwi bo je jagao tabuk bo wngya kho, a jagao bo chwng khlainai. Aboni bagwi norokno ang khalogwi naisiknani bagwi koinani muchungo. Tini khe kaibwswk stall phiyokjakha? O jaga o tini chwng nukjakha kaitham, o jaga o stall khub kotor kotor o jaga o nukha, belai foundation no kaham no, omo hai borok phiyokjak. Bwswk rang mari ni omo? Mo 15 lakh, 15 lakh hai o jaga o khlaijakmani bisingo hoito jephru tender post aphuru ang exact figure sai manya tangkhe total o jaga o estimate o jaga o 15 lakh ni rang bai o khlaijak.